¿Cómo andan? Miren dónde estoy, en un lugar rodeada de animalitos. Hasta mi gata está. Y acá una de mis perras. Todos vinieron a escuchar este cuento. Este cuento se llama Sonidos en la granja. Y ustedes me van a ayudar a hacer los sonidos de los animales. ¿Se animan? Claro que sí. Bueno, ¿están preparados? A preparar bien las orejas. Y arrancamos. Sonidos en la granja. El caballo es un animal que corre muy rápido y tiene mucha fuerza. Por eso, en la granja ayuda a tirar de carros con carga para transportar cosas. Y ahora hacemos el sonido. La vaca es uno de los animales más importantes de la granja. De ella se obtiene la leche para hacer muchos productos. Y la vaca hace... El pato patalea y nada en el estanque. En la granja se usan sus huevos. Sus crías son amarillas cuando nacen. La gallina es un ave que se cría por sus huevos. El macho se llama gallo y por las mañanas cacarea despertando a todos. La oveja tiene su cuerpo cubierto por lana enrulada. En la granja se le corta la lana, que luego se usa para tejer ropa. También es criada por su leche. En la granja, los perros cuidan a las ovejas y al resto del ganado. Además, brindan agradable compañía a las personas. Y el perro hace... Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Lo que vamos a hacer ahora es repasar el sonido de los animales y van a tener que decir ustedes si esos sonidos son largos o son cortitos, ¿sí? Ahí vamos. El primero que habíamos visto es el sonido del caballo. Lo repasamos. Y es un sonido largo. La vaca y hace un sonido largo también. Y acá tenemos a los patitos. Que hacen sonidos cortitos. Muy bien. Y el señor gallo hace un sonido largo. La oveja también hace un sonido largo. Y por último, en este libro estaba él. Que esos sonidos son todos cortitos. Espero que les haya gustado. ¿A vos te gustó? Me parece que también le gustó al caballito. Y nos vemos la próxima. Chau, les mando un beso grande.